नमो तस्य भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्य भगवान बुद्धलाय प्रणाम ददछु. The diverse faces of Buddha seen all around the world I have tried to portray in a series of paintings entitled Faces of Buddha, Buddha ka Anuhar Hari. The Grand Awakening, Jagaran. A grand awakening will take place in each and everyone's life, just as it took place in Siddhartha Gautama's life when he became Buddha from Siddhartha. The perennial meditation, hope amidst darkness. I have tried to portray Siddhartha Gautama with the red romantic background of this painting as the prince in love, to reflect the fact that Siddhartha was once a crown prince, very deep in love with his mother Maya Devi, with his wife Yashodhara and his child Rahula. His heart was never void of love. The magical aura, radiant star. Yatra Shantipur, Peace March. The flags of Nepal here indicating that Buddha was born in Nepal and Buddha is the pride of Nepal. Shanti Antaskaranko, inner peace. आजभन्दा झन्डै 2550 वर्ष अगाडि जन्मेका सिद्धार्थ गौतमको वास्तविक अनुहार कस्तो थियो त्यो आजसम्म कुनै कालीगढलाई पनि थाहा छैन. आजसम्म जे जति कालीगढहरूले सिद्धार्थ गौतमका मूर्तिहरू हुँदै, जे जति कलाकार र चित्रकारहरूले सिद्धार्थ गौतमलाई आफ्नो तस्बिरमा सजाए, ती सबैले एक सुकमल सुन्दर राजकुमारको त्यो अनुहारलाई आफ्नै परिकल्पना र अनुमानको आधारमा विभिन्न रूप, रङ, ढाँचा र शैलीमा सजाए. Radiant meditation. Serene, moonlit, heavenly appearance. The moment of enlightenment from Siddhartha to Buddha. The pride of Nepal, peace Messiah. संसारभरि बुद्धका यी विविध चेहराहरूलाई मैले क्यानभासमा बुद्धका अनुहारहरूमा सजाउन थाल्दा, मैले यी पेन्टिङहरू गर्दा फाइन आर्टको सिद्धान्त र सूत्रलाई बढी महत्त्व दिएर भन्दा पनि भगवान बुद्धको शान्तिप्रतिको अनुराग, शान्तिको सन्देश, माया, दया, करुणा, ममता, सहनशीलता, क्षमाशीलताको जुन सन्देश हो त्यसलाई आत्मसात गरेर गरेको र आफूलाई स्वयं भगवान बुद्धप्रति समर्पित र उत्सर्गित गरेर यी पेन्टिङहरू रचेको हुनाले मेरो मनमा अत्यन्त ठुलो प्रसन्नता छायो. मेरो जीवनमा नै एउटा ठुलो परिवर्तन भए झैँ र म आफू नै एउटा बेग्लै व्यक्तिमा परिणत भए जस्तो मलाई महसुस भयो. असतोमा सद्गमय तमसोमा ज्योतिर्गमय मृत्युमा मृतमगमय भने झैँ म असत्यबाट सत्यतिर, एउटा अँध्यारो खाडलबाट उज्यालोतिर र मृत्युबाट जीवनतिर आइरहेको जस्तो मलाई महसुस भयो. झन्डै 2.5 दशकदेखि स्वदेशबाट परदेश र विदेश भूमिमा अध्ययन र जीवन कर्मको सिलसिलामा बिताउँदा मैले सधैँ नेपाल सम्झिएँ. नेपालको गौरव सिद्धार्थ गौतमलाई सम्झिएँ. विदेश भ्रमणका क्रममा जापान, सिङ्गापुर, मलेसिया, थाइल्यान्ड अनि त्यसपछि भियतनाम र कम्बोडियाका भूमिमा टेक्दा मैले जताततै बुद्धका प्रतिमा र प्यागोडाहरू देखेँ. तर फरक यति थियो कि नेपालमा देखिएका बुद्धका अनुहारहरू त्यहाँ देखिएका प्रतिमाहरूको बुद्धको अनुहारभन्दा त्यस भिन्न थिए. I have also attempted to fuse Buddhism with Hinduism. The elements of Buddha exist even in the Hindu gods. स्वयं श्री कृष्ण भगवान बुद्ध, लॉर्ड बुद्ध in Krishna, Lord Buddha in
Nilakanta Mahadev Shiva and Lord Buddha in the four-faced Brahma. In order to convey the message that Buddhism and Hinduism are in harmony with each other, the fusion of Lord Buddha with the Hindu gods, Brahma, Vishnu, Shiva and Krishna. These series are the Cambodian god. During the 12th century, the ruler of Cambodia, the Indian king, Jayavarman, he constructed a large Hindu temple in Angkor Wat of Siem Reap, Cambodia. It is believed that the structure was believed to be the Hindu god Vishnu. As time passed, the followers who were in majority the Buddhists, they transformed the statue of the Hindu god into Lord Buddha. So here we have the Buddha in the Cambodian god in Angkor Wat, Cambodia. Oriental illumination, the stone-carved Buddha. Lord Buddha in the four-faced Brahma. Angkor Wat, Siem Reap, Cambodia, the supreme sacrifice for peace. As time passed by, the stone-carved structures weathered over the time, and we can see the tree roots and the branches passing through the faces of the stone-carved Buddha. Here, similarly, we have these roots passing through features in harmony with nature. Cambodian Buddha entitled Meditation in the Forest. I have also tried to portray Lord Buddha as Little Buddha. The Everest tenderness in Buddha inspired me to paint Buddha as a woman, as Lady Buddha, to reflect the fact that an extreme motherly nature existed in Lord Buddha. Similarly, the innocent charm and smiles of the innocent child in Buddha as Baby Buddha. Divine Whisper. A group of monks marching towards enlightenment. Buddham Sharanam Gacchami is the title. The mighty silence. सिद्धार्थ गौतम नेपालका मात्र होइन विश्वकै महापुरुष हुन्। आजसम्म मनुष्य जातिको इतिहास पल्टाएर हामीले हेर्यौँ भने सिद्धार्थ गौतम जति महिमामय नाम यो संसारमा अरू कसैको पनि छैन र सिद्धार्थ गौतमका अमृत वाणीहरूले सन्देशहरूले जति पनि मानिसका हृदय स्पर्श गरेका छन् आजसम्म कसैको महावाणीले पनि त्यति धेरै मानिसको हृदय स्पर्श गरेको छैन। Buddhism is not a religion, it is a philosophy. जहाँ धर्मको हार हुन्छ दर्शनको सदा जित हुन्छ। त्यसैले त बुद्धको सदा जित भएको छ, बरु कृष्णको हार भएको छ, अल्लाहको हार भएको छ, जिजस क्राइस्टको हार भएको छ, आफूले आफैलाई भगवान घोषित गर्ने रजनीशको त झन् ठुलो हार भएको छ। तर बुद्धको सदा सर्वदा जित भएको छ, किनकि जहाँ कोही पनि पुग्न सक्दैनन्, जहाँ कृष्ण पनि पुग्न सक्दैनन्, अल्लाह पनि पुग्न सक्दैनन्, जिजस क्राइस्ट पनि पुग्न सक्दैनन्, त्यहाँ बुद्ध पुगेका छन्। बुद्ध त हामी सबैको अन्तस्करणको भित्री हृदयमा विराजमान हुनुहुन्छ। बुद्ध कुनै व्यक्तिले दिएको नाम होइन, न त कुनै गुरुले मातापिताले दिएको नाम हो। बुद्धको अर्थ हुन्छ बोध गर्नु, अज्ञानलाई जित्नु, असत्यलाई पराजित गर्नु। जसले यो बोध कार्य सुसम्पन्न गर्छ त्यो नै बुद्ध बन्न सक्दछ। The element of Buddha exists in each individual. It's just a matter of degree. So in other words, we can say that each human being is a hidden Buddha. Through this, I come to the concept of reincarnation of Buddha.
In sharp contrast to other religion, Buddhism doesn't believe in any creator Lord. There is no such thing as man and God in Buddhism. There is no such concept as heaven and hell. Everybody is equal, and even an ordinary human being who has lived an ordinary life, in his course of time, if overcomes the sufferings, if he attains an enlightenment, can become a Buddha himself. This is an example of such enlightened teachers of our society who have sacrificed their life for the welfare of the society. For example, we have a literary monk, Sahitik Bhikshu, who lived his life for the welfare of the Nepali language and literature. We have a monk of philosophy and leadership, Darshanik Bhikshu, who lived his life for the upliftment of the downtrodden of the society. We have a monk of knowledge and wisdom, Bodhi Bhikshu, chanting the slogan, "Work is worship." And we have here a Buddhist monk who has been an example to the whole world with the inner strength of courage, determination and perseverance. भगवान बुद्धको अन्तिम सन्देश थियो अपदीपो भव, यानी तिमी आफ्नो उज्यालो आफै बनाऊ, आफ्नो बत्ती आफै बनाऊ, or in other words, तिमी आफ्नो बुद्ध पनि आफै बनाऊ, मलाई तिमी आफ्नो गुरु नमान, I am not the Lord, I am not the creator, I am not even a teacher, बरु तिमी धर्मको शरणमा जाऊ, सङ्घको शरणमा जाऊ। आज त्यही अमृत वचनलाई हामी स्मरण गरौँ, हृदयङ्गम गर्दछौँ, अपदीपो भव। Each and every individual is capable of attaining enlightenment and becoming a Buddha.